Acı, baskı, yoksulluk, kan ve gözyaşı Kürt halkının kaderi değildir. Selam olsun demokratik barış çözümünü destekleyenlere. Yaşasın Nevroz, yaşasın halkların kardeşliği. İmralı Cezaevi 21 Mart 2013 Abdullah Öcalan. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Harkete xwezayê tu bazî tu şahînî li çar kenarê welat nobedar parêzwanî Li harkete xwezayê tu bazî tu şahînî li çar kenarê welat nobedar parêzwanî.